Meic guayna ta gaymei lauthuan, Ravguangc ruina asei 36 tangmei RNBA tuang Youth Day tuang suaihiam tei meic guayna khou tiiloumei sw diu. Ravguangc ruina meic guayna khou katuang suaihiam sakbi sakba makmei tuang suaihiam tei kaluai kaluaina tiiloumei sw diu. Rey tap tammei khou aniu Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e, mi tuang tingmik gaymei aniu khang tiilou datmei khang ta Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam kaluai luaina tiilou datmei khang ta aniu thuanc ku khou. Asei ni aniu khang tingmik gaymei tiilou the. Heikumna sei aniu RNBA tuang Youth Day the, 36 tangmei. Heikumna thowkumhmei tuang phuam khou rui, tabui bui tuang department khou rui special prayer day nai the thu aniu khou tiikulou o. Kummei thei aniu meic guayna kadam la nchamna huayney nchamhmei tuang ganv tei kumna laa khou twna tithaymei tuang e. Heikumna sei kumna aniu khat khat khang kalummei tuang ganv tei kumna meic guayna laa karina bam khou. Ntau hei aniu ruina kaphian chamh nimei tuang lat bam hei heikumna tiilou bam the. Mbaanv ta nang tii kalai ngam e. John 15 khatni 13 khou heikumna hyloumei tuang Bible bam the. Mbaanv ta nang tii kalai ngam e. Bible bam John 15:13. Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam tiilou pung e twmei sei hei daina lwm e. Kumna ai Bible bam akhat palou dat ni e. Mi kiu thu First Corinthians chapter 13, verse 4 to 7 khatni verse 13 tei kumna palou puni meic guayna khou. First Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. Nzianmei rui akhanglou sang e, nzianmei rui zauc nzianlou e, nzianmei rui mama mak ge, gaeng sw mak ge, howsimei kheiliak taanv mak ge, karana khang gaeng khang phu mak ge, lung puamc nuang mak ge, simei ta kasing chak mak ge, nchumh makmei khou neihlalou mak ge, tiki nchumhmei le neihla nchamclou e. Nzianmei rui ramh kathuicna phungclou e, ramh kathuicna khou lwmmei nai e, ramh kathuicna khang rigunmei nai e, ramh kathuicna khou akhaenglou e. Verse 13 tei ni pa da khou. Kumna ntaw lwmmei, rigunmei khatni nzianmei rui, nzianmei mi kathumh hei nai e. Tiki mi guay pang khou daic liangmei thu nzianmei e. Pa patloumei khatni nkingloumei guayna khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Mi hei ringhmei tuang Ravguangc lat the. Aniu dui nina Ravguangc khou pumtan nei khou. Thuanc ku e, hymdaihmei Ravguangc, nang tuang streammei zauzian rui sei hei aniu khang 36 tangmei RNBA Youth Day tiilou dat the, thuanc ku e. Ntaw aniu nang tuang latkaeng pa patna kaphian chamh nimei ganv khou Poubauhmei Ravguangc nang rui kachulou o, suaihiamlou o, nang hym tiidailou o, Jisu zanc khou nei e. Amen. Aniu khang asei theme tiilou bammei tuang hei gay hakmei tuang lat bam e. Heikumna mi ruina dinhmei thu, mbaanv ta nang tii kalai ngam e twmei dinhmei thu, aniu chabuan nunc khou hei pumtan nai e, chabuan nunc khou ngam nai e, chabuan nunc hei tii kalaimei tuang agent daihmei the twmei kumna lialou e. Chabuan nunc ta samei tuang the mi hei, nang twna sa bammei hei, mi tuang lat bam khou nang tw bammei hei aniu chabuan nunc ta samei tuang the. Hei zaeng rui asei hei aniu thaylou nimei thu aniu chabuan khou hei pumtan nai e. Aniu chabuan hei society akhat tuang backbone the, society akhat tuang aniu hei ngumh rou the twmei hei sana bammei tei the. Hei zaeng rui aniu hei khatna sini amu nuh mak ge, aniu khou pumtan nai the, Ravguangc ruina aniu khou pumtan nai the, khatni aniu khou Ravguangc rui kandih tii kalai ngammei tuang ngam tiilou e. Kumna aniu panty gaymei tiilou bammei, pum gay rui gaymei tiilouna bammei hei mi tuang purpose khang ti the tw tuang the. Aniu kandih ta gaymei biak thangc, positive change phungc guang khang aniu ta mi tuang mbaanv khou chabuan tiswna tina lungcloumei tuang e. Hei zaeng rui sei hei aniu kandih khou hei kalaimei katumhmei ganv the, kalaina bammei tuang ganv the. Maansei guayna ni kalaimei tei gaymei biak thangc kalailoumei tei kahawna bammei tuang the kandihmei guay ni. Hei zaeng rui aniu tuang chabuan nunc tuang responsibility, chabuan nunc tuang tii kalai nimei tuang taanv hei mpeyna daina nai e. Ntaw ntaw ni aniu thowkumhmei chabuan guay khatni kamei kamei rui ngammei chaeng khou kamei kamei ruina taanna bammei bam khou tei, kamei rui bammei bam khou tei, kakai kaikhunc khou, katuang society khou, phuamling khou, kailuang khou khatni kataanv bam khou azuh hei kumna kaniw ruina ngam ngammei chaeng khou tii kalaina kumna lungc bam e. Kamei guang dat nimei ganv khou ni aniu tii kalai dat khang, gaymei biak thangc tei tii kalai gut khang, simei nai bammei twn tei, thei han bammei twn tei hu zat thangc gaymei biak thangc zay gut dat khang tii kalailoumei tei samei hei aniu kaganv kathuicna khou kage nai e. Aniu ta kaganv kathuicna khou challenge sw bammei, khaengna bammei tuang puat akhat the. Gaymei biak thangc tii kalai gut khang twmei hei, hei zaeng rui aniu ruina sei ta nimei bam mpeyna nai the. Pan towlou nuhmei aniu socio economic development tuang, kummei thei socio cultural life khou tii kalailou khang mpeyna nai the sei hei. Khatni aniu religious life, religious matter khou tii kalailou khang mpeyna nai. Aniu literature khatni education tuang lam khou ni mpeyna tii kalailou khang nai. Khatni science and technology tuang khou discoveries namei thei invention tuang lam khou aniu mpeyna kalaimei phungc guanglou khang nai kandih khou. Khatni art and fashion designing heikumhmei tuang lam khou ni aniu tii kalailou khang nai. Kummei thei sports tuang lam khou, tali palupmei tuang lam khou ni aniu tii kalailou khang mpeyna nai. Kummei thei music lam khou, khatni entertainment sei mpeyna kandih khou entertainment hei sw bam e. Gaengmei mpeyna nai, gaymei mpeyna nai. Heikumhmei khou tei aniu tii kalailou khang nai. Khatni aniu politics khou, khatni government khou ni aniu tuang pumtan heikumna pressure group akhat swna gaymei biak thangc tei aniu phungc guang khang heikumna tii kalai guang khang tei aniu kachaek nai e tei tuang e. Aniu mi tuang kachaek hei heikumna pan towlou nuhmei, common swmei tuang point nunc tei aniu taw hei pan towloumei tuang e. Baihbaihmei lam ni mpeyna nai, aniu ruina tii kalailou nuhmei, aniu ruina tii kalai khang aniu kage naimei society khou heikumna phungc guang nimei tuang azuh nai e. Hei kaguayna khou hei aniu sei hei aniu ta khaengna bammei tuang the, aniu ta challenge swna bammei tuang the, aniu chabuan nunc ta zaucna bammei tuang the, kandihmei guay rui. Heikumna tii kalailou khang, si keyna bammei tuang tei tii kalailou khang, maan makna bammei tuang tei tii kalailou khang, progress tinailou khang, khatni tii dai thaulou khang, tii saeng thaulou khang aniu ta zaucna bammei tuang the. Hei zaeng rui aniu rui sei hei khat gay nimei thu, ai hei chabuan akhat swna tabui thiak khou kalaimei, gaymei biak thangc tei phungc guangna lung ni cho twmei khou aniu ranv rana kakhan dat dana khatni than dat dana heikumna lungcna bam khou nai the. Mi hei thei thuk liangmei, ntaw ni nang ai tii kalaina bam kan de, kummei ki thu guang datmei ganv khou, gayranmei khou tei tii kalai dat khang ai akumhna ai apanty hei lungc dat nina cho, apanty hei ai tat kut dat nina cho twmei khou tei aniu makumh katam gay dat khou tw tuang e. Heikum zaeng rui sei hei aniu ruina taw sa bammei Bible bam khou, theme khou tei saloumei thu, aniu tii kalai nimei tei samei hei Jisu tuang ramzian, Ravguangc tuang ramzian tei aniu khou nai ni de twmei the. Sei aniu Bible khou rui tiiloumei thu, aniu tuang theme li ditmei thu mi tei de. Heikumna mi kiu aniu thow ta zauc nina, mi kiu aniu tabui twn tat nina, tabui lat sa nina cho, tui tei thu aniu sei hei Jisu Khrista ta reyliangmei khou thu aniu Jisu Khrista ta, aniu Ravguangc ta aniu zauc nina de tuang the. Ravguangc ta zauc ni de, Jisu Khrista ruina sei mbaanv khou tii kalai daimei tii phungc guanglou bammei, mbaanv tingkum chakmei tuang lam khou na sini BC, AD tw bammei hei Jisu Khrista ruina guangmei tang ruina hei kumna tii kalailou tuang e. Tingkum chakmei tuang before Christ tw bammei, Anno Domini tw bammei, heikumhmei guay hei Jisu Khrista guangmei tang ruina heikumna khaklangna kalang tii patlou tuang e. Khatni baihmei tuang personal life khou khatni lwmmei tuang lam khou, ravchap tuang lam khou charynmei tuang Jisu Khrista ruina aniu kandih tuang history hei heikumna tii bailoumei tuang the. Heikumna katuang guangcdic tei, gaymei tuang guangcdic tei, nzianmei tuang guangcdic tei heikumna hei tuang kandih khou amei ruina lingthauloumei tuang the. Heikumna asei nganvna mi tei meic guayna ruina lairik hymei khou ni, khatni samei khou ni, suanmei khou ni, Jisu Khrista tuang panty tei lungc guangloumei, kalai daihmei, kalan khup khupmei tuang, simei biak tuang hamh makmei gaymei biak thangc tei heikumna tii phungc guangloumeipu Jisu Khrista the. Heikumna kata zauc e thei khatni katuang ramzian tei aniu khou nzianloumei tei aniu ni phungc lana aniu mi tuang mbaanv kandih ta hei sei hei gaymei biak thangc tii kalai dat khang aniu agent the tw tuang the. Chabuan nunc kadai swna, chabuan nunc hei aniu agent the. Hei zaeng rui asei aniu ruina Jisu Khrista kahak ta kumna thu aniu ni taanv ngam mak ge. Heikum bam sin thu aniu rui taanv ngammei mpeyna nai e. Aniu rui taanv ngammei mpeyna nai e. Aniu rui Bible khou zauc e thei, aniu ruina sui nuhmei how e, mi khou thu Joseph tuang panty khou, David tuang panty khou, howmei tei Deborah tuang panty khou, Esther tuang panty khou, mpeyna aniu how e, Mary tuang panty khou. Chabuan akhat swna Ravguangc khou gutlou kummei kaniw hei mpeyna kalaihmei phungc guanglou kummei nunc the. Heikum twna Bible khou kaniw tuang pary hei record sw chuyna swlou e. Joseph tuang panty khou ta aniu rui zauc tei how e. Joseph hei tabui sw twna hei di kam kamei hei kachana puna nunc rui kata treat sw kasi rana bang swna zuanlou bam sini, akumhna kamei hei di kam kalaimei phungc guanglou tuang cho. Kamei hei Egypt khou charynmei taanv talou the. Mi khou thu katuang paan ruina heikumna kamei nap bi kawmei ganv khou heikumna mpeyna ruina na theihmei rui pat nimei ganv khou tei, theihmei padik ni pat nimei ganv khou tei Joseph ruina heikumna kanlou kummei tei how e. Joseph tuang plan, policy, katuang strategy ta ruina heikumna Egyptmei guay ta kanlou kan e. Khatni kachana puna ta nganvna khatni kazat ti nunc ta nganvna ni kanlou ta kummei tei kumna how e. Heikumna Egypt hei daic thau kummei, Egypt hei gay dat kummei, heikum lana katuang taanv bam khou ni kamei mpeyna promotion phang lana lungc kummei tei aniu rui how e. Hei tabui zaeng rui cho di thei aniu zauc bi ganv khou Joseph hei Ravguangc le tan chammei, Ravguangc ta pingmeipu e, Ravguangc ta nzianmeipu e twmei number one khou heikumna how e. Heikumna kaneimei khou ruina Joseph hei kamei kabam baina ta bam sini, katuang kata treat sw kasilou bam sini, khatni kamei hei katuang post mpeyna daihmei, kataanv bam kawmei khou kumna bam sini, kakai kaikhunc ta thu khat sini amu mak ge. Kamei nzian e, kakai kaikhunc ta, katuang roots tei kamei khat sini amu mak ge twmei kumna how e. Hei zaeng rui Joseph hei kumna kai ku tuang e, tuang e. Kathumhmei khou, point kathumh khou aniu rui zaucloumei hei, Joseph hei kataanv taanvmei ganv khou kataanv tei kamei taanc chuyna lungning thanna taanc e, khatni kamei hei Ravguangc rui tiiloumei ningting tei, kapi tei sinsw chuyna sinswna, heikumna meic guayna khang gaengmei khang atuang ningting tak tei sw pat re. Kumna kamei hei kataanv ta nzianna taanvmei khatni lungning thanna taanvmeipu e twmei how e. Kumna sei mi tuang point kathumh hei aniu suai nuh makmei, maansei panty khou aniu rui zauc bi ganv khou howmei khat the. Kandih khou kalaimei phungc guang bammei nunc, kadai swna aniu ruina Christianmei nunc ruina zaucnamei Old Testament khou khatni Bible khou, New Testament khou hyloumei tei zauc bi ganv khou mi hei how e. Kalaimei phungc guangloumei nunc, Rav ta thaymei nunc e, Ravguangc ta nzianmei nunc e. Point number one khou tei, kaneimei khou, Kakai kaikhunc ta nzianmei nunc e, kazati ta nzianmei nunc e, kathumhmei khou ruina kamei kataanv khou lungc gutna kataanv ta nzianna tatmei nunc e, khatni lungning thanna tatmei nunc, taanv ranvna tatmei nunc e twmei mi tuang point kathumh hei kumna chak pat re. Hei zaeng rui aniu ni sei hei, aniu kalaimei phungc guang khou de thu aniu hei Ravguangc ta ni aniu patlou nuh mak ge, Ravguangc ta nzian nina de, Ravguangc lat piu nina de, ramh guayna ru khou number one khou Ravguangc ta lou rey nina e twmei how e. Hei zaeng rui aniu sei, Ravguangc tuang lat cham hei aniu kaganv kathuicna khou kathayna bam nai. Kaneimei khou rui aniu kaikhunc ta khatna si amu mak ge, aniu tuang family, aniu tuang riangluai nunc, aniu zati ta khat si aniu amu nuh mak ge, aniu mala nuh mak ge, aniu hei nzian nina the. Aniu kaikhunc ta nzian nina, aniu kaikhunc ta kadan nina e, ta nina e, aniu riangluai nunc ta nzian nina e, khatni aniu zati ta nzian nina e twmei how e. Kathumhmei khou ruina aniu taanv tei, nang khou sinloumei tuang taanv tei, taanc chuyna taanc e, mi tuang taanv nang rui taanc ni changna nzianna taanc nina e, lungning thanna taanc nina e, taanv ranvna taanc nina e twmei how e. Kummei ganv khou aniu hei kandih khou tii kalailoumei twna samei tei aniu panty khou phungc guang puni the, how puni the tw tuang the. Hei hei Bible khou than thiak thiakna loumei tuang the. Na nzianmei twna samei tei Ravguangc tuang ramzian tei nai lana mi twn tei aniu ta kut e the. Suaimei na Ravguangc ruina aniu khang suaihiam tiilou puni the, tii kalai daihmei tei aniu society khou, aniu kaikhunc khou, aniu kandih khou, kalam azuh khou aniu phungc guang ngam puni twmei hei asei tuang theme tei aniu khou tiningtowlou datmei tuang the. Aniu chabuan nunc hei ngam naimei chabuan nunc e, aniu khou Ravguangc ruina pumtan tiilou e. Nang hei tii kalai ngammei pu e, gaymei biak thang nang tii kalai ngammei pu the, tii kalai ngammei pui the twmei hei Ravguangc tuang latkaeng khou kaluai dana aniu tiningtowlou tuang the. Kinglou bammei guay khou suaihiam gayna tiiloumei sw kaniw tho, Ravguangc hymdaihmei sw kaniw tho. Jisu zanc khou ruina, Amen.